Hi بنات، انا هلا عندي break بين صفوفي وقررت اني انا ورفقاتي نروح نتغدى برا ب JBR. فهون رفقاتي، hi. فهلا رح اعرفكم، هي ياسمين، Hi. هون روان، hi. فبدنا نورجيكم شو نحن لابسين اهم شيء اولا. So من جبتوا اواعيكم؟ انا من New Look. New Look and وهاد اكسسوارز. اوه، and the shoes. Converse. هيدا من H&M. The pants are from Stradivarius and the shoes from H&M as well. Perfect. والشنطة؟ Prada. لازم we have to give all the details. وهلا مشان اواعي، can you help me hold it؟ اواعي جبت البلوزة من عند sheinside.com، موقع على الانترنت، pants من عند Bershka بتصور، و shoes من اسبانيا، شنطة من عند Moschino. فهلا عم نفكر وين بدنا نروح ناكل، عم نفكر. JBR. Shake Shack, yeah, I think Shake Shack. Shake Shack. Okay. Okay. Shake Shack it is. بنروح. Oops. Oops. Sorry. Hello. Hi. نحن هلا على الطريق وبس ان شاء الله اني ما نضيع. Hi. Hello. فهلا بدك تشوف علاماتها على الموبايل. Psychology. Scary moment. باب. Oh my god. Oh. London. يمين يمين. If your days on a boat, that'll make you get off work, I'll be ready. Oh really? Yeah. طب good. Yeah. بس cause I traveled. وصلنا. فهي البرجر اللي حنجربها اللي هي جديدة عن Shake Shack. Thank you so much. Have a nice day. بدنا نستنى الأكل. And for Nancy. Yummy. Yay! Thank you. Thank you so much. Condiments on the side. Enjoy your food. We have there a mayonnaise if you like some mayo, the blue one there. How about some Oh, no. Tabasco? No, too spicy. Some ketchup? Yeah, one more. And anything else? How about pepper and salt? No, it's okay. Thank you. You're welcome. But enjoy your meal, lady. Ice pepper? Would you like me to help you? Anything, you know? هلا صار وقت تصوير الأكل. بدك salt? Oh no, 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 it's okay. طب pepper? هلا وقت trying the burger. متحمسين. Oops, sorry. اللحظة اللي عم نستناها. نشوف إذا طيبة البرجر الجديدة. Let's see. Yummy. روان. Really? Oh my god، هلا تحمست. I'll give it to ياسمين أحسن. Okay. Yummy. ما توقعت تكون هيك. So good. You can move it like this. If we put it there, okay, yeah. It's just better. بس ما تنسرق الكاميرا. Okay, I'm serious. This is gonna fall on us. بس مو انه I'm talking. Baby, the go. هلا خلصنا تغدينا وتسلينا وبدنا نرجع على الجامعة للأسف، فعملنا ال break تبعنا وبتمنى تكونوا استمتعتوا بهالفيديو. في حدا كان عم يستنى بده ياخذ ال parking. بتمنى تكونوا استمتعتوا بالفيديو ولا تنسوا، يا إلهي okay كنا حننخبط بالسيارة. في وحدة كانت بدها تصف سيارتها وكانت حتخبطني، يعني مو شايفني ابدا، بس okay. Is her window open? شباك كان مفتوح. عم ناخذ راحتنا زيادة عن اللزوم. okay، نشوفكم بالفيديو الجاي. Bye.